Let us continue our lesson tonight on the nature of God's plan for your life. Dito iti maysa nga most interesting subject kada tayo nga anak iti Apo. Because awan nga tamot kada tayo, iti saan nga agtarigagay nga maamuan tayo ti plano ni Apo Diyos iti biyag tayo. Now, I want to lay the introduction, the foundation of the message very clearly because kayat ko nga ma-realize yung nga point kada ito'y lesson tayo, the nature of God's plan is this. Bawat isa sa atin, may mga plano tayo sa buhay. Naawatan nyo kakabsat? And no agplano tayo, okay, when we plan, when we set our goals, okay, or plan of the future for our lives, let us make sure nga digiti nga plano kakabsat kat it has something to do. Anat ka na sound, it has something to do. Haan nga umadayo. No di kat adda pa kaikonekan na kadayjay overall nga plano ni Apo Diyos kada tayo amin. Nawatan nyo? So what we are studying is about the general plan of God. Para kadigiti, amin nga anak na, nga dayto iti agbalin nga basis. Okay? Kadigiti, amin nga plano tayo, iti panagbiag. Because, hanti agpapada nga rod kakabsat. Naawatan nyo? Kalati arig na kumagat. The general plan of God is the soft drinks. Pero, no coking ka, Sprite kanyak, you know, that's your prerogative. Pero, iisang company. Coca-Cola company. Naawatan nyo kakabsat? So, God has a general plan for us all. Kat let us make sure nga digiti plano tayo iti panagbiag, haanda nga umadayo kadayjay nga plano ni Apo Diyos. So I bring to you the nature of God's plan for your life. Okay? Now, kalati arig na kumagat, no agplano ak, iti pamilya, ti future ko, ti career, para kadigiti anak ko. I have to make sure nga digiti nga plano, at the connection na kada ito'y nga plano ni Apo Diyos. Now, let's turn our Bibles to Romans chapter 12. Okay? Naawatan nyo man lang, DJ, overview na, DJ, topic tayo, hanggang tamot na rigat nga awatan, DJ. Very simple, aya. Romans 12. Kinan tayo kabsat, di verse number 2. Page 1275. Page 1275. Okay? Basahan tayo kabsat ti Ilocano. Anak ko na ni Jai. Ket di kayo umabuloy ito'y alubong. Ano dati bagbaga na nga world? Dati lubong ay bagbaga na kakabsat. Iso dato'y society. Please say society. No society, iso dito ti makikita yo yan ta social media. Social media ko na tayo man. Okay. In other words, dato'y iti most common nga mindset when no turong, dagiti na inlubungan nga tattao, no hampay nga naisalakan. So definitely, haan nga dijay ti pagibasaran tayo, iti biyag tayo. Haan nga iti lubong, wano ti nainlubungan, iti pangibasaran tayo, dagiti plano tayo ti panagbiag. Naawatan nyo, be not conformed to this world. And then the Bible says, no diket agbalbaliw kayo. Ano ka na son dito, agbalbaliw? Well, it talks about your focus. DJ, focus mo iti lubong, baliwam. Hanga isut kitamon. Hanga isut tuladem. Hanga isut apalam. Hanga isut turungin dapat jeriknam. Because when you plan, nga iti nagibasaram ket lubong kakabsat, iyaw awan na ka nga Kristiyano. Okay, clear? Clear, nawatan nyo? Simple yan. Nabayag kayo nga Kristiyano, muyo detan.
Okay? Anak ko na napay? No di ka nagbalbaliw kayo, gaputi pan nakapabpabaraw iti, anat mabaliwan? Panunot. Mabaliwan iti isip tayo. Tapno mapaneknekan yun no anya iti nasayaat. Okay? Ken an-anamungan, ken nan-anay, nga pagayatan iti Diyos. Nakita yo? The good and acceptable and perfect. Okay. So, here is the world. God is telling us, adaywam. Okay? Talikudam. Hangi isut pagibasaram, hangi isut tuladem, hangi isut turungem, hangi isut ti ayatem. Sadly, adu dagiti Christian, nga uri agat attend ti church, ngam lubong iti basis na. Okay? Isuti, manggob-govern ti biyag na, sadly. Pero what should we do? Anaramidin tayo kakabsat? Hantayo nga? Anaramidin tayo, ano ko na si Bible? Hantayo nga? Anak na to umabuloy. Don't go with the flow. Okay? Don't go with the flow. This may be the most common in the world. Okay? But don't go with the flow. So, basic data kakabsat, ha? No diket ko na, baliwam ti isip mo. Saan pa nang baliw mo ta isip mo? Okay? So, you have to change your mindset. So, titi pa kay mindsetam, anat dapat pa kay mindsetam? The good and acceptable and perfect what? So, ano dapat? Anong nasound ti will of God? Pagayatan iti Diyos. So, therefore, if I'm going to plan and set goals and desire in life, anyaman deta kakabsat, desisyon man ti panagasawa, kurso, panagtrabaho, anaman amin di kita nga banag, you have to make sure nga di kita ket, mayalubog iti pagayatan iti Apo. No di kitoy, isut dapat pagayatan iti Apo. Piliyem jay pagayatan ti Apo. Choose the will of God. Simple deta kakabsat. Yes, tell to your seatmate, choose the will of God. Come on, tell to your seatmate, be responsive. Oh, be responsive. Again, choose the will of God. Kunam takaabay mo. Choose the will of God. Amen. Simple data, ha? Simple data. Now, when you choose the will of God or the plan of God for your life, what is involved? Okay? So, the idea dating a message is, ikang kay ti idea, nga no di pagayatan, kan plano ti Apo ti pinilim, dahito yung arud kakabsat, iti turungan tabiyag mo. What are those things involved in the plan of God? Number one, naadal tayo di Wednesday night. Let us read the first statement. Everybody, go. It always involves the furtherance of yon. It always involves the furtherance of the gospel. So, no agbibiyag ka, iti sentro ti pagayatan ti Apo, kayat nang asawan kakabsat, nga DJ biyag mo, ket, instrument ni Apo Diyos, ti furtherance, panakaipalawa, iti ibanghelyo na. So my question to you is your life involved in the furtherance of the gospel? Nakita tayo, di kiti sumagmamanong areas ti biyag tayo, okay? That should be in line iti panakaipalawa iti ebanghelyo ti Apo. Number one, your influence and relationships. Your influence. Now, sino kada kayo ti adda friends na, itayag naman ti ima na. Did you nag-advance ka kadakwadan kakabsat as far as the gospel is concerned? Because if not, either you are in the wrong crowd, uno guy-guyudin da ka. And that is not good and healthy for a Christian. Okay? Use your influence and relationship. Deta ti plano ti Apo. Hanlaan nga, kadeta nga relationship mo, wano, connection mo,
It could be work-related, career, kung na tayo, connection, network. Halang at iplano ti apoging ka, katapno bumaknang ka materially. But the Lord's plan for your relationship and interest is so that the gospel will be preached. So I have shared to you several examples last time. Amen? Of our brethren, nga digito'y nga relationship encounters da, gaputan naka-mindset da iti will, iti apo, kunadagat, Lord, deti tao nga makasaritak, tulungan nak nga ma-share ko ti Ebanghelyo. If you are a Christian, keep that in mind. Naawatan niyo kakabsat? Hello? Mahirap kausap ang matandang Kristiyano. Okay. Pangalawa, your place of work, position, and career. Last week, ni Mayan, manong estudyante, DJ, hawak mo? 60? Praise the Lord. Oo. Gaputan naka-mindset king kwana, kat na-challenge ka deti nga message iti Wednesday night, kasi preach ko di Wednesday night, nag-respond. So when was that? Friday. Okay? DJ 16 nga estudyante na, inturturod na, ngayon share iti gospel kadakwada. To God be the glory for that. You see? That's the plan of God for you. Nga tibiyag mo, you are instrument for the furtherance of the gospel. Alam mo, bilang isang teacher, I believe, wala nang awan ti amukon nga nasaysaya at pay nga inaramid mo nga teacher kadagiti estudyantem. Kesa in-share mo kadakwada di Ebanghelyo ti Abo. Oh. Kaya sa lahat ng ating mga teachers, yan ang challenge sa inyo. Do not let a school year pass nga hanyo na i-share iti gospel because deta ti plano ti apoging ka. O, kada kayo nga ada iti project na nga engineer, challenge kayo manan. Kada kayo nga estudyante, di kita classmates yo, I'll challenge you. Amen? Alam nyo, I pray nga ti HBBC kakabsat, ganyan tayo ka-passionate when it comes to sharing the gospel. Kung ikaw ay nag-backslide na sa pag-share ng gospel, may the Lord restore the burden in your heart. Okay? What else? Your place or your house. Magamit yung house mo. Inikan na ka ti apo ti balay, halaeng nga pagyanam, no diket no kayat ti apo nga usaren, mausar deta nga balay for Bible study, no dot karuba yung ubing, awisum di kita ubing, ang kakausat, as a Christian, awanan tinaragragsak paiking ka, no di deta nga balay mo ket maaramat para ti Ebanghelyo ti apo. You talk about the plan of God. Okay? What else? Your circumstances. Oh, recently, meron tayong mga kapatid na ospital, may sakit, pero ginamit niyang pagkakataon yun para makapag-share ng gospel. To God be the glory. Kung ni Apostol Pablo na ibalod isuna, kat idiunag ti pagbaludan, naka-mindset, ti plano ti Apo, furtherance of the gospel. So, he shared the gospel. In-share na ka, digijay kakadwana di trabaho, di pagbaludan, digijay warden. He shared to them the gospel. Idi Sunday ni Sister DJ Auntie the Brother Ruby, kunana kanyak pastor, anong availability ni Brother Rohel? Gusto kong makapunta siya doon sa aming office. Saan bang opisina niya? That's Kita mo yon? Mindset yan, mga kapatid. Mindset. Kayong may mga businesses, if you want to do the plan of God for your life and fulfill God's plan for your life in your business, dapat ada gospel tracks dita business yo. Meron ba? May mga gospel tracks ba?
At bawat bibili dyan, bigyan mo ng gospel tracts. Be sensitive. The brother Roldan, may gospel tracts pa kayo, Brad? Amen. Awan iti gumatang iti danom, nga na may kanti gospel tracts. Kahit hindi ito pastor, hindi ito preacher, pero ginagawa niya ang plano ng Diyos. So, as a believer of Jesus Christ, I pray nga daytoy kakabsat, kat ag-sink in kada tayo. This is the plan of God for you, for the furtherance of the gospel. Amen? Okay? I hope your amen means you really agree in your heart. And you do your part. Do your part. Okay? Number 2. Not only that, but God's plan always involves self-denial. God's plan always involves self-denial. Now, whoever, sinuman iti Kristiyano, nga sumurot iti Apo, han na mabalin nga sumurot ka, nga awan maisakripisyo iti biyag mo. If you will follow God in your life, remember this, there will always be sacrifice involved. Who among of you, agdadan dagiti na-involve nga sakripisyo ti biyagyo, ti panangsurot yo ti Apo? Let me see your hand. Let me see, kausat, no? The initial idea yo ti self-denial. Okay? Yung iba, either hindi nyo pa naririnig ang self-denial, o yung iba, nakatingin lang sa akin. Blanco. Okay? Please, I don't want anyone, alam nyo kung bakit kong sinasabi lagi yan. Diyak kaming kahit nga may kayo dito, ikot agawid kayo, nga di kayo man lang na-touch the message. Kaya pagka minsan, napapansin ko yung iba, mulmulang lang, hindi naka-tune in kakabsat, makikita mo naman sinasabi ko yon para mag-focus kayo. Sayang Di ba? Ako, walang mawawalan sa akin. Na-bless na ako bago ko preach ito sa inyo. Pero sana kayo, ang layo-layo pa ng pinanggalingan ng iba. May galing Lawag, may galing sa Nicolas. Tapos uuwi, hindi ka man lang, di ka na-bless sa message. Sayang, di ba? Amen? Okay, so inuulit ko yung tanong ha. Well, maybe to the rest, first time yung mga self-denial. Ti Christian life ha. Okay, pero ito, let's think for a while. Sino kada kayo iti, gapo di pa nang surot mo iti Apo, kat adada digitay in sacrificium ti biyag mo. Napadasam day giant, tayag nat ima na. Ayun. Praise the Lord. Very good. Okay. Now, in Luke chapter 9, verse 23, page 1157. Luke 9:23, page 1157 on your Bibles. Okay? Come on, Luke 9:53, page 1157. Basahan tayo amin ha, everybody. Are you there? Read with me. Go. Ket kinunana kadakwada amin. No asino man a tao, timayat asumurot kanyat, pagtalikodan na tibagina, ket alaen na ti krus na, iti inaldaw, ket, ayon. Would you like to follow God in your life? Amen. Anak ano ti prerequisite? Tapno surutom ti pagayatan ti Apo. What is involved when you follow God? Deny himself. Sino kada kayo kakabsat ti kayat na nga masursuro ti self-denial? Very good. Now, what is self-denial? Sakbay nga define ti self-denial kakabsat. Istoryaan kayo, adda ka no may nga magmagna iti disyerto. Ket naibusan di danom na kakabsat. Naibusan. Di balon na nga danom. Ket mawaw, agkakabsuten, nakapudpudot. So, itatan kakabsat, encounter na iti may nga bumba. Jetmatic. Relax. Jetmatic. Nakita na di jetmatic kakabsat. Tatan, ijay jetmatic, adda sa nga baso nga danom. Kung na di danom nga sa nga baso, da nakasurat. Kung na, you have two options. To drink this water and be satisfied at once,
Or use this water as a primer for the jetmatic. Primer. Ibukbuk mo deta danum yan ta jetmatic kunana. Tapnon ti kasta biagem ket makainom ka, kargaam to tabaso tapno adantumot para iti sumaruno. Now, if you are in the situation, what will you do? Anong gagawin nyo? Pag kayong nandun sa sitwasyon, would you drink that glass of water? Siyempre, iinumin mo yun. Sa isip-isip mo, paano na? No, yung bukbuk ko, tas stable lang. Di awanin, di ba? Abos, hanalang rod mabiyag di bumban, tsakpay nakainom matayak pa'y. Uno na yung bukbuk ko, what if hanakaya nga biyagan di bumba? Pero yun ang nakalagay dun eh. Di ba? So, ang ginawa ng lalaki, kinuha niya yung baso ng tubig, ibinuhos niya doon sa, ijayantay tangke na, kabsat kala tangke na, di bumba. O di siyempre, di daras-daras na nga binumbaan, di ba? Pambira. Oo, nalukay. Nalukay. Di kwan, kumudsira ng kabsat. Wow, pambira. And then water started to gush out from that jetmatic. So, nakainom, anapay? Nakapagdigos pa, napuno na pa digite, balon na nga pagkargaan, tapos nakargaan na pa DJ baso nga para ijay sumaruno. What does that mean? Deny yourself now and be satisfied later. Satisfy yourself now and you will miss the blessing. So, ti pagpakita ti Apo kada tayo kakabsat. At da plano ti Apo para kan ka, at dayan ti sa una, ngem i-deny mo tabagim, but you have to trust God. Kasla, no kumatilubong kat gambol ko nada eh. Kala isugal mo kasi you have to give up something just to follow God. So you need to trust God. Deny yourself. Now, what is self-denial? Self-denial in the dictionary is deliberately. Okay? No, deliberately ko natin aming kakabsat kat dete intentional. It does not happen by itself. Amom, sikahan nga dete kabigatan na kat adakan ti will of God. Haan. It does not happen by itself. There is a self-denial involved on your part. Kala ko madeti, umay mo itang arabi. Api aksidente ka di nga dagat toy. No, no di kat in-deny mo tabagim. Siguro some of you are already tired. Maturog ka kuman, nam ko namhan, intay maki-prayer meeting. So in-deny mo di bagim. That's why you're here. So it is deliberately and decisively choosing to suppress the self. Okay? The word suppress means not, dito anak ka na sa unan, stop. Okay? In favor of embracing God's purpose and plan. So, makita yung kakabsat nga kadetoy, at dati struggle. DJ ko natin nga, self-will. Please say self-will. And God's will. Yon. The enemy of God's will is self-will. Jay sarilim nga pagayatan. Dahito iti pagayatan iti Apo. So here you are, if you are to follow God's will, you have to suppress self. Dijiti ko natin nga self-denial. So in your life right now, as you read the Bible, listen to the Word of God, adu digiti maadal mo nga masapul nga ag-obey ka. And in order for you to be able to obey these things, what do? You have to deny yourself. Nawatan nyo kakabsat? Self-denial is saying no to what we want to do. There are times in your life nga, dahito iti kayat mo nga aramiden. Ngam gaputa, dahito iti kayat ti Apo. You said no to what you want to do so that you can say yes to the will of God. I say yes to God. Say yes to the Lord. Oh, kung ano natin kanta, I'll say yes, Lord, yes, to your will and to your way. When your spirit speaks to me, my whole heart will agree. My answer
will be yes. So when you say yes to God, ano mapasamak? Bale, no kunamot ka dito pagayatam, di kad in sacrificium detoy, gapo iti apo. Now, that is self-denial kakabsat, ket countercultural. Ano kaya na sound ti countercultural? Ti self-denial nga panagbiag, ti Kristiyano, ket kabaliktaran kakabsat, detoy lubong. Because ti lubong kakabsat, ti lang concern na ket sarili na nga interest. Now, by own interest, when you say personal interest, it means ti question ti nga kanayon ket what's in it for me? Anamot ti maalak ka deta. Deta kakabsat ti message ti lubong. Deta ti natural mindset ti human nature. No natural mindset ko na tayo, iso nga adu dagiti imawat kini Apo Jesus, ngem handa makapag-grow because timang hinder kadakwada, they're always thinking, what's in it for me? If it sacrifices my comfort, no masakripisyo ti dagiti kayat kong aramidon ti panagbiag, ijaydan kakabsat nga agi-struggle ti decision. Agasam ta, for example, if you will follow God, you give up your vices. So if you're not willing to give up your vices, that is self-denial. Bisyo amom ti bisyo kat sapulan tariknam. Ti bisyo iso ti sapulan je bagim kakabsat. No kumati bisyom kat aginom. Sapulan tariknam. Hala nga di inom ti sapulan je riknam They jay fan, di ragsak ti pa naggiinom. Sapulan di riknam. Now, no inawat mo ni Apo Jesus, and you will have to follow God, anong gagawin mo? You realize and you learn from the Bible, anak ko na, Proverbs 20, wine is a mocker. So kaya't nga sawan, haan nga will ti Apo, nga ti may sa nga bisyom, uminom, aginom. Kan adaywam digitan. The things I used to do, I do them no more. Naawatam ka, Absat? So, haan nga nalaka, nang runa ka digiti at the bisyo na nga aginom, haan nga nalaka. Nga i-deny mo ti bagim ka, deta nga bisyo ka, Absat. No iso, no panagsigarilyo, no iso, haan nga nalaka nga i-deny mo ti bagim. But because serious ka, committed ka, ti panang surot mo iti Apo, anaramidem, you suppress yourself. You say no to your friends just to say yes to God. Kasta kakabsat, it is self-denial. Oh. Praise God. Kalakin ni anat naganan ni DJ May sang agubra dito, candidate for baptism. Ni Mang John. Kaka mo no, dadta. Kita man no, dadta ni Mang John. Dita yan ta karwan. Oo. Awan sa mo ti karwanan. Adda. Awan sa mo ni Mang John, nakaturog samat. Ha? Ay awan video da, nakapsot siguro di signal da. Sipot, idi umayagop ubra kakabsat. Dakkel buok na ngamin kasla Steven Seagal. At idugbok na. Kakabsat. Siyempre, idi unsaved, idi hanapin siguro ng amuti apo, idi hanapin ng amuti apo, siguro, ada tinulad na kakabsat nga inidulo na. Diba? Kasi alangamot nga agpahaba ka latat buok mo nga lalaki nga awan ng impluensya king ka, diba? So, I don't know, no sinong artista, ti idulo na idi. Yun ang gusto niya. So, iti ko ang kakabsat, siyempre, inawat na ni Apo Jesus, na i-channel dito Diyak mo no anat na kaiga po kakabsat nga nagpapuki, sikat ng puki si Edward. Anak ko na naging ka. Pukisan akong kunana. Ne, anak ko na, kababain ti Apo kat agbaw ti Sara kun kunana. Now, han nga biro kakabsat, kasi mano nga tawon kakabsat nga inalalagaan na iti cream silk deta nga buok. Are you there? Ada ba dita? Kita man? Awan pa'y video da? Nakapsut network da.
Mano nga tawon nga tanga inalalagaan na deta kakabsat. Cream silk. Ano anat shampoo na no sun silk kakabsat. Palmolive. Ha? Daniel, kita man di picture in St. Edward King ka. Dito yung ipakitak lang kada kayo kasi talagang if you mean business with God, if you're serious with God, and you want to follow what the Lord wants for your life, adda masakripisyo king ka. Deta ti tema ti self-denial kakabsat. Darating sa punto ng buhay mo na talagang meron kang i-give up just to follow the will of God for your life. Yan ang plano ng Diyos. It always involves self-denial. Meron na ba? So itatang kakabsat, mesa nga bigat, jak malasin. Kunak baron sa dijay nga ako, agop ubra, taga-pasukin dijay, kunak. Kati di sumango kakabsat, mailasing ko jerupanan, ay, ni Mang Jun deto, nagragsak jerik na kakabsat. Ada? Hiruin mo yan? Before and after. Nakunana, kababain ti apo ko't agbaw ti sarakon. Awan nang ibagbagaking kwa na, pero siguro ti Holy Spirit, kuna naging kwa nagat ne, mga barwanan kan kasi inawat mo iti apo, kat agbaw ti sarga pa yan. Nakita yung kakabsat? So, the reason why many believers do not grow, handa nga grow kakabsat kan, kasi, kita kasla giving. Sakbay nga maitid mo ta tithes, adda i-deny mo ti bagime. Sakbay nga mo maitid mo ti mission offering, adda manan i-deny mo nga portion di budget mo eh. Sakbay nga makaitid ka ti first fruit, adda manan i-deny mo eh. You talk about church attendance. Hindi ka makakapunta pag hindi mo i-deny ang sarili mo. Agasem digiti naggapo jay adayo. Adayo pa'y pagawidan da sa Nicolas. Digito eh. Pero in-deny dati bagida. Hamo talaga maaramid kakabsat. You cannot follow God if you do not deny yourself. So the plan of God for you always involves self-denial. Kat dito lubong nga ayan tayo, ti mindset na kakabsat is, what's in it for me? Ana ti pagragsakat, ana iti my comfort, my desire, my need, my wants. God is calling us, kunanay jenta, Luke chapter 9, di binasa tayo, if any man will come, let him deny himself. Take up his cross daily and follow me. So, by nature, man is selfish or self-centered. Ti primary intention ti tao kat to satisfy himself. Kita makakabsad. Apay nga patok na patok ti social media. Because ti social media, inikan na iti platform. Tapnon ti tao kat makater di human nature na. Anat human nature ti tao? Selfie. Di ba? Selfie. Tignan nyo ang mga kabataan. Tayong mga hindi masyadong, lalo ka digitin inaunang siyak, hanggang unay selfie, di ba? Ano naman yung selfie na yan sa inyo? Pero digitin young generation, nakita kakabsat ni Satanas, the most effective tool to keep them slaves of themselves. So, nandun ti platform, the social media, where people can, be free to express their human nature, not themselves. Their human nature. Kaya, di ba, puro selfie. Lalo ti Pilipinas, we are the number one in selfie in the entire world. Pilipinas ti number one kakabsat. You see? Selfie. Ano kaya na sa selfie? Ako lang. Alam ka di, bantay ti pinicture mo lang, tapos kunam, selfie ko to kunam. Hindi naman selfie yun, bantay yun eh. You see? So, once you get saved, no inawat mo ni Apo Jesus, the first thing that will be involved when you follow God is self-denial.
It also involves in your self-denial what people will say. Anat ibagati taugin ka. So, you will forget all of these things so that, you will just follow the Lord. Now, if we are not willing to give up, no hantay mat willing kakabsat, nga mangi-deny iti sarili tayo, mamisan tayo di pagayatan ti Apo. And we will always be, what? Slaves. Agbalin tayo nga adipen iti self tayo. Kasla kano DJ may isa nga ubing. Oh, another story. Agay ayam kakabsat ay coin, itotos na nga kasta. Kad idintos na DJ coin, na-shoot yan tay base ni mama na. May lindansat nagan di mama na Ada base na, flower base. Agay ayam, yumit nagan din ubing, itos na, pak! Na-shoot idayan ta base. So, dito nga ubing, yumit inagan na, kat kinaut na kakabsat DJ coin idayan ta base. Idi nakaut nan, di siyempre pinatputan nan, di ba? Idi ikatan na di ima na, di namot maikatan kakabsat. Agsangitan, agnerbyusan. Mami! Kung napanan ni mami na nga Melinda. Okay, apoy anak ko. Ma'am, kung I can't remove my hand. Kadati base, kung jack maikat. Apoy nga anak ko. Ada nga minat naggakoin kadig igamak. Kadi na kayat nga ibatan. So what the mommy did? 30 mil sa kan bayad na DJ nga base. Binuong na pa! Idi binuong nakakabsat, nakita na nga ni Yumi, nakakastoy, sumalanghan na maikatan. May yusok na pela idi. Ngam idinig gamanahan na maikatan nga kabsat. Na maikatan nga kastan. Kat idi ko na anak ko, ko na nga kasta. Open your hands, your arms. Open mo ita palan. Idi inopen na kakabsat, anat nagyan na, 25 cents, jampol. Agasam DJ na basag, compared to 25 cents. No, kung mainibatan na di 25 cents, di kad naikat na DJ. Kastatay no da duma, we are holding unto some things in our lives. Nga no i-compare mo ka DJ, bagbagati apo king ka nga plano kakabsat, you don't want to give this thing up. So you sacrifice the will of God just for something that, nukit kitam kat awang value na. You miss the whole thing. So aduti believers kakabsat, they miss the plan of God, they miss the will of God for them just because of little selfish in their life. Digito nga bambanag iti panagbiagda. Nawatan nyo? So the Lord Jesus Christ had taught us that if we are to follow God, willing tayo nga mangibat, urean niya nga banag. If it is friends, let them go. If it is a job, sometimes, you have to let it go. Sometimes, personal nga ambition mo ti panagbiag, i-give up mo just to follow God in your life. That is what you call self-denial. Kat malagip ko kakabsat, DJ, kwento ni Pastor June, iti birthday na, I was blessed. Adamot plano na iti panagbiag, he was holding onto something. There was a 25 cents ambition in him. Tibalor na lang diday, 25 cents ng ambition. But it meant so much for his family. Kasi isot nakaadal isot nakabasa, nakagraduar. It meant something for his family. Ngem kaputa, inayaban ti Apo isuna. Ngagpastor. Dikad, he cannot do those two things at the same time. He only had to choose one. Give this thing up. So yung give up na di 25 cents ti panagbiag na. Sinurot na iti pagayatan iti Apo. What a blessing because all of us tonight, one way or the other, we are blessed because someone was willing to deny himself. You see, adu kakabsat, iti saklawan na dati self-denial. But if you only deny yourself, give up those 25 cents in your life, tapno lang surutum ti pagayatan iti Apo, relinquish that and follow God's will in your life, you will experience the blessing of the Lord. And even the people around you will experience the blessing of God in their lives. Amen. One of the greatest Christian leaders in the 20th century, his name is Dr. Bill Bright.
He was awarded a Templeton Award. Gaputa, they contribution na iti furtherance of the gospel. Sino kada kayo tinakabuya kakabsat, digidi nagkukuuna nga Jesus film, dito BHS. Idi uso pelat BHS kan Betamag. Sino kada kayo tinakabuya? Oh yan. Naggapo kong Bill Bright di jay. Dapat Tagalog na ide. Ilocano pa nga Jesus film. Back in the days, mangrugrugi, the Pastor Jun dito Bakara, nagfi-film showing the Danat Ba, nagfi-film showing the Ditoy. Di lang film, idi ka tay duwa kakabsat ka kas jene. Tapos at the iti video na kadjay. Tapos at the tarpaulin na nakwayo di jay. At the tela na. Yun, naabutan nyo pa ba yun? Jesus film. Amok pala di ubingak deta. Deta kakabsat ni Bill Bright tinaggapuan na. He founded the Campus Crusade for Christ. Nga ti-target the Campus Crusade for Christ is to reach out to the students of major universities in America. Okay? So they reach thousands and millions. Kaya they established their office in Arrowhead Spring, California, nga thousands kakabsat iti empleyado na, nga digiti key people around the world are teachers, businessmen, millionaires, who funded the Campus Crusade for Christ. Nakadanong pa'y Pilipinas deta kakabsat. In fact, di inaramid ni Pastor John nga gospel tracts tayo, the 4 spiritual laws, tinangaramid deta originally is Dr. Bill Bright. Kasi nag-training the Pastor John JUPED. Nag-training da kakabsat so nga they were introduced to the Campus Crusade. Isut may nga kasikatan nga movement that preach the gospel to all around the world. Through the 4 spiritual law gospel tracts, several pages yun dati, and the Jesus film which was seen by over 4 billion people and over 150 million people have been won to Christ. Paunay ka nga biyagan, may sa nga biyagam, kasta kakabsat tini, naaramidan na nga para ti Apo. What a life! Hamo kayat nga kasta ti biyag mo? No selfish ka, talabagim, tay lapagragsakam, tay sarilim agpabaknangag, tay labagim ti pinampanunod mo, you miss the plan of God for you. Sayang ka kakabsat. Okay? So, when they ask him, why God used him so much? Kung naging kwa na, Dr. Bill Bright, what is your secret? Apay nga kasta ti panangusar ti Apo king ka. And he answered, when I was a young man and young people, it all starts in your youth. Mangrugi iti kinaubing mo. One of the best decisions you can make while you are young is to surrender your life to God and express your desire and say, Lord, your will be done. I want your plan for me. Nakakasgasat kayo kasi ubing kay pay. Nakawaywaya pa iti plano nga ti Apo. Mabalin na kayo nga aruusar. Di kiti na dumagtuya na baka 5 years lat biagdan. 2 years lat nabatin, 3 years lang nga. Pero ikaw, long way ka pa. Okay? Kaya dapat kayon pa lang sineset mo yan eh. So when I was young, I made a contract with God. Sa garamit isunat ikala kontrata nga pinirmaan na kakabsat. Kalago agubra, no 2 years to iso, 3 years to iso. I literally wrote it out and signed my name at the bottom. Actually, this happened one night. Kas asawa da kin ni Ma'am Vonette tinagan na. So each of them, nagkararagda ko na bakit dita ka kwarto, dito yak bangira kwarto, determinin ta ti pagayatan ti Apo ti biagta. At nagpadada, the following day, kakabsat, iti pagdugtungan da DJ insurat da agpada kakabsat, to serve God full time. To serve God full time. Yun ang heart nila pareho. Wow! So, deti contract with God, kasto iti nagyan jay surat, dinggan nyo kakabsat. It all started when he was young, in a college dormitory. Kunana, from this day, Lord, we surrender, so dagasawa, and relinquish all our past, our present, our future rights. Kahit nangasawan, amin nakarbangan mi nga kayat mi para ti sarili mi, itod mi amin ng kingka. Our material possessions to you. As an act of the will by faith, we choose to become bond slaves. Baling kami nga dipon mo. And do whatever you want us to do. Go wherever you want us to go.
say whatever you want us to say, no matter what it costs. For the rest of our lives. And with your help, we will never again seek the praise or applause of men or the material wealth of the world. And they signed that. Nakita ti Apo kakabsat. Here is, kuna ti Apo, dahito iti may nga biyag nga empty. In-empty na ti ambisyon na inikat na amin, imbukbuk na amin. He literally poured everything of His self to the Lord. So that He said, Lord, fill me. I am like, Lord, sabi niya, I am like an empty bond paper. You are free to write your story in my life. Amom no kasta ti aramidem kakabsat, nakaragragsak, uray adot dumteng, nga parikot problema di pa nagserbim ti Apo. Awan kakumpara na di ragsak, nga ti biyag mo kat ti Apo ti nangisurat di jay story. Blank sheet of paper. So, nakita ti Apo kakabsat, they literally emptied themselves and said, here is a man, here is a woman, here is a couple. Dahil ti agasawa, nga mabaling ko nga punwen, mabaling ko nga usaren. And God used them. Muyo kakabsat, agambisyon kamot langanan, ambisyon ti panangusar ti Apo kinggan. Anan mumut kakabsat nga, nakadu iti resources mo, palpalakpakan na ka iti tao, hamat mo usar ti Apo ti biyag mo. If you are a Christian and your mind is sane, no gusto ti pa nagpampanunot mo ang Kristiyano, you would not be happy nga nakamausar iti Apo. Amen? So, it requires self-denial. Malagip kumot kakabsat, iti ubinga ka kat, adamot ang ambisyon ko At nangarod kat, narigat iti pastor iti. The pastor John kat, dito yung labig pelang ti kwa, narigat, iti ununa na ti pastor's kid, hanaka di ti pastor's kid, sitan nga mas better off ti biyag. But back in the days, I had ambition, I wanted to become an engineer, or lawyer. Siyempre, gusto ko ring maging di ba? Pero, when I was 14 years old, I surrendered my life to the Lord. I denied myself. Linipat ko, dayjayeng kakabsat nga ambisyon. So, I gave my life to God. Napanak nag-Bible college. There were several attempts nga agbasa akti college. Pinadas ko NU, MMSU, I think hanga talaga nga isuti ko ti Apo. Kung na siguro ti Apo kat hangko kayat, nga ti pagpanakkel mo kat gaputa the college degree. I want to use your life. And I want God to use my life to the maximum. I'm 37 years old now. Agasam kakabsat no, teta bannog mo ngagmalmalam, tapos iisipin mo parang walang kwenta. Your pagod only turn to money, and that money only turn to food, to anything that's vanity, that when you die, you will leave it behind. Vanity. Kasi nagsayang, di ba? Kaya impam mo amin na pigsam, stress mo kada amin kakabsat. Why not nga pausar mo tibiyag mo nga para ti Apo? Alam nyo, sinasabi ko sa inyo, naniniwala ako, God is still calling men to become pastors. It's not in the message tonight, but if God is calling you to be a pastor, awanan tinadaydayaw pa'y, nasaysaya at pa'y, nga mabalin nga pag-spend the rest of your life than to be a servant of God. You may not become the richest man, you may deny all of your ambitions in life, but when you face God, awanan tinadaydayaw pa yung nagbaling nga adipo ni Tiapo. I mean, look, if I became an engineer, I could be of financial help to the ministry. Pero sa bali, ragsak mo nga, every day, mabannog ka nga para Tiapo. Agserserbi kay Tiapo. Sipin mo yun? Sabi sa inyo, nai-stress araw-araw, nagbannog, di ba? Tapos may convert lang ti kwarta, tapno, gatang mut ka na, pagpabalay mo kung dadumapay nga needs. You can help the ministry, pero kung talagang malakasang paglilingkod ang ninanais mo, and you are still a young man, I tell you, if God has called you for the ministry, you must be willing to deny yourself and be a servant of God. Nakaragragsak ti agserbi ti Apo. Amen? Kung kunak lang kinipapa, idikal mangkat pa, you know what? With the facilities that we have, I believe, kinakailangan meron tayong full-time na Bible college para sa mga men pagdating ng araw. Kaya ngayon sinasabi ko, baka meron tayong mga young men na may calling na maging pastor, maging preacher.
Amen? It's worth it. Whatever you lose, you will find it. Shall we pray? Heavenly Father, thank you so much for the message tonight. Apo, it's clear to us nga imawat kini Apo Jesus, who desire to follow your will and plan, your purpose. But we cannot advance hang kami mabalin Apo nga ag-advance ti panang surot mi ti pagayatam unless we deny ourselves. Because ti panang surot iti pagayatam, isut kaimbagan, kasayaatan, hangkam tupulos agkamali, ngam Apo ti mangigawid kada kami kat digiti self mi Apo Diyos. So help us to deny ourselves, to surrender our lives to you, dedicate our years, na kunami Apo, whoever I am, whatever I have, and whatever I shall be, I dedicate them to you. Kat usarum Apo, para ti pakaidayawam. As every head be bowed, every eye be closed. Hala nga para young people, kada tayo amin. Napintas ni Jai, all that I am, all that I have, and all that I will ever be, I dedicate them all to God. And I am willing to deny myself to be used for His glory. Kakabsat, awang kasayaatan ken karagsakan, no di agpaaramat iti Apo. Life is too short. Adut distractions ti panagbiag, adut temptations, adu kakabsat dagiti mangagaw dagiti atensyon tayo. But let's keep our eye on the Lord Jesus Christ, who is the author and finisher of our faith. Following God, you can never go wrong. Kahit no adamang kada tayo itati, tibiyag na adayo ti pagayatan ti Apo. May sungsungsung ka iti barkada. May sungsungsung ka kadagiti friends mo. Kat you are not doing the will of God like you should. I pray that the message has spoken to you tonight. Malpas man ti 2022, pabaruom ko mati commitment mong agserbi iti Apo. Kada kami nga naganak, our greatest desire for our children is not wealth, it's not a lot of resources, it is that they will follow God. I know that when they follow God, they can never go wrong. Praise the Lord. Thank you once again, Lord. Our prayer tonight is, take my life, let it be consecrated for Thee. Take my silver and my gold. Take my life and let it be used for Your glory. Agyaman kami, Apo, ti pannakai, palagip kada kami, kan pannakai, remind kada kami, Apo, the importance ti self-denial. Because kadeto yun Apo nga panyempo, deto is cellphone Apo iti agar-ari. Isun ti agpampanuray, isun ti mapagpagustuan, isun Apo ti surusurutin Apo ti tattao. But Lord, we are not here to follow ourselves. We are here to follow Jesus. And by following Jesus, we are willing to deny ourselves. We want you to know, O God, we are still willing to deny ourselves. We are willing to sacrifice and give up anything. Because, Lord, you have given your life for us, Jesus. You have died on the cross, natay ka di krus, inted mo ti biyag mo para kada kami. Iniwan mo ti langit, linipat mo ti sarilim, tapno laeng matay ka di krus, kat maisalagan kami. Kat kasta kami matkin ka, o Apo. Anyaman na banag, willing kami mangi-give up, tapno surutan bilang ti pagayatan. In Jesus' name. All of God's people say, Amen.